Бүгүн олунньу 11 күнүгэр Аллара Бэстээххэ Парус спортивнай уораҕайыгар остуол сахалыы остуол оонньууларыгар республика чемпионата ыытылла турар. Манна дьэ бу күрэхтэһии главнай судьуйатыттан Никита Петрович Максимовтан тылы кэпсиирэ көрдөйөххөйүн. Дьэ Никита Петрович, бу республика чемпионатыгар хас командаттан төһө участник кэлэн кытта сылдьарый? Бүгүҥҥү бу Андрей Иванович Донской аатынан ыытыллар республика чемпионатыгар осо 13 команда бар. 145 участник. Бу балар истэригэр 28 спорт мастера бар уонна 6 сахаада спордун мастердара барлар. Оттон командалар олох курдук оҥостон кэлбиттэр уонна бу быйылгы күрэхтэһии хаһан даҕаны буолбатах диэххэ участник ахсаанынан. 145 дьон бу аннырыгар участник бу иннинэ 120 буолааччы, 110 буолааччы, биир сыл сүүскэ тиийэ сылдьыбыппыт. Бу 145 диэн билигин бу аннырыгар баар. Оннуттан этэргэ дылы хайдан иһэбит, син биир билигин бары команда туһугар күүскэ оҥорон кэлбиттэр. Ол курдук оттон улуустары этэр буоллахха Сунтаар, Ньурба улууһа, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Дьокуускай куорат хамаандата, Нам улууһа, Уус Алдан, Чурапчы, Таатта, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, ону таһынан биһиэхэ Мииннэттэн биир участник баар уонна Анаабыртан биир участник баар. Эп отон дьэ биирдиилээн ханнык спортсменнары аатыаххын сөбүй? Биирдиилээн дьэ оттон сүрүн киирсии билигин олох тыҥааһыннаахтан киирсии туох группаҕа буолуоҕа. Бастакы группаҕа онно тэҥ баайыылаахтар элбэхтэр. Бастакы группа эр дьоно уонна кыргыттара уонна иккис группа эр дьоҥҥо тыҥааһыннаах киирсиилэр буолуохтара. Онно быйыл оттон кэккэ былырыын сылдьыбыт бастакы группаҕа дьыл маастардарбыт иккискэ таҕыстылар. Элбэх участник онон да быйыл онно биир тыҥааһыннаах күүстээх киирсии буолуохтаах. Уонна аҕам саастаахтарбытынан тэҥ баайыылаахтык оонньууллар ити бэһис бөлөххө алтан үһээлэр. Онон хардарыта кыайсаннар да хаачыстыбанан аахсыы бүтэһигэр жеребканы быһаарсыы диэн курдук буолар. Оттон эрдэтээҥи буолбут күрэхтэһиилэринэн холоро инники күөҥҥэ сылдьар улуустар ханныктарый? Оттон инники күөҥҥэ сылдьар улуустары ааттатылар буоллаххыттан куруутун күүстээх Дьокуускай куораттар, бу олохтоох Мэҥэ Хаҥаластар, Бүлүүлэр, Үчүгэйдэр уонна Үөһээ Бүлүү ааттатылаахын дьиҥинэ олох бары тэҥнэр буоллаҕа. Бу ааспыт Кубок Федерации ылан көрдөххө онно Дьокуускай куорат бастакытын бастакы миэстэ буолбута. Мэҥэлэр иккис буолбуттара. Уонна впервые эмиэ бэйэлэрин олохторо бу кубокка Ньурбалар үһүс миэстэ тахсыбыттара. Бу иннинээҥи былырыыҥҥы чемпионаты эмиэ ылан көрөр буоллахха онно Мэҥэлэр бастаабыттара команднайга иккис Дьокуускай уонна Намнар үһүс миэстэ буолбуттара холобур онно. Өлөөн күрэхтэһиин таҥааһына хас биирдии очко иһин киирсии барар, хас биирдии группа. Дьэ бу манна сахалыы остуол оонньуута республика календарыгар төһө элбэх ыытылларый? Сахалыы остуол оонньуулара республика календарыгар бу биһиэхэ аан бастакы сылы тэрээһиммитигэр бу чемпионат буолар. Ол кэнниттэн Дмитриев күрэхтэһиитэ буолааччы турнир. Ону таһынан Ушницкай эмиэ турнир. Уонна Федотов киэнэ баар. Улахан күрэхтэһии уонна Кубок Федерации ыһыгы түмүктүүр күрэхтэһии буолааччы. Уонна быйылгаттан бу Прокопий Костюкинович Андреев бирииһигэр бу Маҥаҕа эмиэ турнир ыытыллар. Онон элбээн иһэр күрэхтэһии биир үчүгэй дьиҥинэ бу маастар толорор дьоҥҥо кырата сылдьан оонньууларыгар ааммат табыгастаах. Күрэхтэһии аҕыйах буолар буоллаҕына, дьиҥинэ маастар толорорго ыарахан буолар. Дьэ маастары толорорго туох норматив спортсмен тугу бириэмэнэн дуу хайдах дуу хайдах маастары толорорый? Итиннэ буоллаҕына хас биирдии көрүҥмүтэ нормативтардаахтар. Холобура, хабылыкка туспа бириэмэ бириэмэннэн хаамыскпестээх хаамыскаҕа эмиэ туспа, хатталаах хаамыскаҕа эмиэ очколор туспа буолар. Ону таһынан умсаахха эмиэ туспа очколаахтар. Сулус диэн оонньууга эмиэ очконан ааҕыы, уонна күөрэгэй эмиэ очконан ааҕыы. Ити алта көрүҥҥэ барытыгар оонньоон нормативтары толорон, ону таһынан өссө миэстэҕэ киириэхтээх кэнэ. Оччоҕуна дьэ бу маастары ыларыгар тахсар. Ол иһин бу аҕыйах бу кэнники кэмҥэ бу быйылгы сылга бу именно биһир республика чемпионатыгар, бу именно чемпионатка маастардар туспа оонньууллар. Потому что бу атын дьоҥҥо шанс биэрэллэр маастардарын толороллоругар диэн. Республика миэстэлэһиннэр маастарын ылаллар. Ол гынан баран быйылгынан бу тохтуур, эһигинэн уже туохха барыттан. Бэйэлэрин группалара оонньууллар диэн. Но гынан маастардар туспа оонньууллар гынан бэйэлэрин возрастара кэлэннэр командный очколарын биэрэллэр. Аты этэргэ секретарякка икки төгүл үлэ буолар гынан баран бу именно маастар толоруутугар иннигэр бу инниттэн быһан Билин баар, но гынан баран эһингиттэн уже Онуттан бэһэ семинар буолбута, холобура бу быраабыла туллаах кэпсэтии, осанан туоҕуларыылар наадалары диэн. Оннуттан элбэх этии киирбитэ бу. Маастар нормативын толоруу, нормативы ылла даҕаны толорор гына диэн. Холобура бу толордо, бу хабылыгар мүнүүтэ уон күн иһинэн оонньоото, маастар нормативын ылбыт, ама ахсыс миэстэ буолар булла. Онтукатын аныгыскы үс күрэхтэһиигэ кэлэн эмиэ дакаастыахтаах диэн. Нормативтан дакаастаат, все уже маастар биэрэргэ диэн. Оннук этии киирбитэ, оннук киирэрэ үчүгэй дьиҥинэ. Бастаан үс иһэ киирэр ыарахан буоллаҕа дии. Ол иһин оннук киирбитэ, оттон уларыйыы киирэрэ биһиэхэ олус наадалаах. Сибилигин холоро дьэ бу улахан дьон күрэхтэһиитэ буола турар. Маннык күрэхтэһиилэр оҕо оскуола аастаах оҕолорго уонна дьыссаат иһин оҕолору ыытыллаллар да? Оскуола оҕолоругар первенство бар. Именно первенство республики уонна бу Дмитриев турнирыгар оҕолор кыттааччылар. Онно эмиэ туспа группанан киирэннэр. Ну, бу биһиэхэ били массаска нормативы уһаппа сааттан алыллар диэн. Били били тренировкалар наада буоллаҕа дии. Ну, гынан бу чемпионакка, именно бу чемпионакка оҕолор кэлбэттэр. Улахан оҕолор, ну, те бэһэҥҥэ бэс минаага бу боппуруоһа турбута. Оҕолору кытыннарыахха баар эбит диэн. Туохха били именно миэстэлэһиэхтэрин наада диэн буоллаҕа дии. Чемпионат өрүлүһүн туох этиитин именно нормативын толороллорун гына Тутуор холобура эһиги оҕолор уже бакыһын турнирдарына норматив толорбут уже таһаамы главное. Холоро дьэ оскуола хастаҕыт таббаҕар имигэс оҕо холоро бу улахан дьонтон үчүгэйдик оонньуур буолуон сөп да? Оскуола хастаах оҕото баар буолуон сөп. Холобура эдэр оҕолор билигин холобура бу хабылыкка көрдүм да сүгүрдэ. Хабылыгы хабыл. Бу Алена Максимова Һунтаар оскуола оҕото күнү оҥорбут рекорда холобура. Сүгүрдэ сүгүрдэ диэн бу түргэн холобура хабылыгы этэргэ дылы оттон киһи күндэнэн Рекорд баар оҕолор да барҕалар уонна биллэр туохтар түргэн буоланнар ол биллэр гынан баран Мин биһи улахан да спортсменнар эмиэ хайдан иһэллэр. Туох барыта дьарыктан кэлэр буоллаҕа. Дьарыгы туппакка дьарыктанар киһи элбэх результат ылар, тупсан иһэр. Дьарыктаммат киһи конечно результат ылар эрэ. Онно бу маннык хахыл остуол оонньуулара республика таһыгар ханна эмэ ыытыллаллар дуо? Хабылык бу маннык курдук оонньуулар бу атын республикага бааллар майгынныыр. Камушка диэби курдук, Тыва, Камушка диэби курдук өттүлэригэр Арыы мэгиндэр оннулар бааллар. Өлөөн тоҕус. Оттон эмиэ биир күнүн эмиэ үлэ барар. Туохха таһаарыы диэн, арыы өрүмнүгэр таһаарыы диэн. Быраабыла уонна туох тоҕусанан хайдах баран иһэттэр диэн барыта. А так туох бу быраабыла олус элбэҕи быһаарар дигинэ хас биирдии көрүҥҥэ өлүөн оттон быраабылаттан барыта тутуллар биирэ түһэр быраабылаттан Маны билигин наһаа түйүү ол. Быйыл холобура бу чемпионатка Аммалар кэллилэр тохтобул кэнниттэн. Аммалары үс сыл дьахпатым. Ону көрбөккө сылдьыппыт. Турнирга даҕаны, чемпионатка даҕаны көрбөккө сылдьыппыт. Билин була хомуллан кэллилэр. Чурапчы улууһа эмиэ быйыл кэллэ чемпионатка икки чемпионаты бүттэ буолар кини. Кыстыбатаҕа. Билин кэллилэр хонуктар эмиэ толору хастаабыта. Бу уже эмиэ үлэ баран иһэрэ көстөр уонна Начаарыбыт оннугар чугаһаата. Онон оттон эмиэ күүстээх бэлэмнэниигэ бараллар буолуо. Эптиэс сиһилии кэпсээнинэн барҕа махтал, онута чемпионат сэриилээхтик түмүктэнэрэ баҕарабыт. Бай-бай.